Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Tseg tau ntev ntev lawm kuv kuj tsis tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau hauv kuv tshooj YouTube. Ntev ntev kawg lawm nco nej txhua leej txhua tus thiab tsis tau tuaj tsham nej li lawm thiab pheej tsis muaj lub caij lub nyoog ces tsis tau tuaj saib nej sawv daws li. Yog li ntawd, kuv yuav qhia kuv tus kheej yom, lub neej nrhiav noj nrhiav haus rau nej nyob rau ib xyoos ntuj zeeg yom. Ntawm kuv tus kheej, kuv tsis yog ib tug neeg ua laj ua kam los yog ua lag ua luam li cas na yom. Kuv yog ib tug neeg liaj neeg teb, neeg ua dag ua zog xwb. Nyob rau lub caij ntuj qhua los yog lub 1 hlis mus rau lub 3 hlis ntuj, ces kuv los nrhiav noj li no lawm xwb na. Kuv los nrhiav noj li no lawm xwb. Ua vaj ua tsev, ua kwv tij neej tsa los yog ua mab ua suav tej tsev, los yog ua tsev khoom kas tej ntawd. Yog tias tuaj ua, muaj khoom kas tuaj ua nyob ze thaj tsam ntawm yus nroog yom, los yog yus zej yus zos ces ua xws li hoos hias pom los yog hav maum ua lawv tej tsev xwb yom. Tsev me tsev loj los tsis ua li cas na, nws tus nqi ces tsuas yog laij raws tas mev xwb. Ces yog li ntawd lub loj ces raug nqi hnyav, lub me ces raug nqi sib xwb. Kuv tus kheej ces kuv yeej nrhiav noj li no xwb. Lub caij ntuj qhua, yog lub caij ntuj nag lawm ces kuv yog neeg liaj neeg teb xwb na. Nyob li ntawm kuv tus kheej ces yeej ua liaj ua teb, ua txhia laj txhia xwm muag xwb. Qhov tseem ceeb ntawm kuv ces kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nyob rau lub caij ntuj qhua ces yeej tsuas yog ua dag ua zog li no noj xwb. Ho nyob rau lub caij ntuj nag ces tsuas yog ua liaj ua teb thiab txo ntoo yas xwb yom. Nyob pem teb txo ntoo yas ces pub qaib pub npua, saib nyuj saib twm thiab ua liaj ua teb ntawd xwb. Txom nyem kawg na tsoom phooj ywg, tsis zoo ib yam li luag lwm leej lwm tus. Yug los tiam no tej niam tej txiv lawv yeej muaj lub sij hawm los yog tias muaj lub caij lub nyoog rau yus mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm los ua nom ua tswv, ua tub lag tub luam kawg los vim yus txoj kev uas tsis pab tij npas xwb. Yog li ntawd, yus lub neej ces thiaj li lam nyob nrhiav noj nrhiav haus li no ib hnub dhau ib hnub xwb. Tej me nyuam loj zuj zus, xyov yuav ua cas tsis muaj ib hnub so. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv tsis muaj ib hnub xav so li na yom. Kuv tsis khoom los tsaug zog ib pliag nruab hnub los puas yog tias yuav nrog luag tej qw los vaj vab ib tsam los yog ib chim qhov twg li los yus yeej tseem txom nyem npaum li no na. Yus tsis tau nrog luag tej mus ua si ib pliag los yeej txom nyem tshaj plaws, zoo nkaus li tsis muaj nyiaj siv ib yam luag lwm leej lwm tus li. Zoo nkaus yus ua dab tsi los yeej tsis nce tes li, ua tsuas txaus hnub noj hnub thiab xwb. Ces txawm tias mus hav maum lawv tej tsev li no ua los kuj yog yus coj cov noob uas lawv ib txhia kuj txawj ua tsawv tsawv paub ua tsawv tsawv, lawv ib txhia ces kuj tsis tau paub ua li thiab. Ces qhov twg los kuj ntsia yus ua ua ntej los yog yus qhia ua ntej xwb ces zoo nkaus li kuj tsis tshua tau nkag siab ces sawv daws ua qeeb qeeb kawg nkaus. Thaum ua tau lawm ces mam li muaj tej nyiaj tej txiaj rov qab los faib ib leeg ib nyuag qho xwb ces zoo nkaus li yeej tsis tau nyiaj na. Lub neej ua dag ua zog ces qhia rau nej paub hais tias nim no yog yus muaj hauj lwm xuaj tuas ua lawm ces kav tsij mus ua hauj lwm xuaj tuas los yog ua yus liaj yus teb ua zaub muag, ua dib muag nyob rau lub caij ntuj qhua no nws yeej tseem tau nyiaj tshaj na. Lub neej ua dag ua zog ces ua li kuv hais rau kwv tij neej tsa uas nim no lawv tuaj hais kom mus ua tsev kuv pheej tsis ua, nyob rau lub caij ua liaj ua teb lawm ces kuv tsis ua los vim yeej tsis tau nyiaj. Ho nyob rau lub caij no ces peb ho tso yas tseg lawm yom, tso yas tseg lawm ces thiaj li txiav txim siab los mus ua dag ua zog no xwb. Ces twb yuav pib mus luaj teb lawm ces tej zaum yuav tsis ua lawm na kwv tij neej tsa. Qhia li no rau nej paub xwb os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no kuv ua tag lub tsev no lawm na, sawv daws nyob zoo os.